nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw simsa, shimlu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 25 ya laman bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata maji ta rum 12 ya shani mung rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking aje amyu sazet lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai de a daw shan ni rai nga myit dai. 1 Korinhtu daw kaba 12, daw kaji 27. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw shaning si a pran wan ladaw masum rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kasa Pawlu gaw kanu nawku hpung ngu na Madu a hkumhkrang rai nga ai mungsung lam hpe kamsham ai kashu kasha ni hpe asan sha chye na hkawn hkrang hkap la kamsham lu na matu, shi a prat hte rang nna, Karai Kasang shadan dan ai shingran ni hpe shadum jahprang laika ni hte laika ka ai shaloi asan sha tsun tawn da nga ai. Kasa laika daw kaba 9, daw kaji 1 kaw na 9 hta kasa Pawlu a lam hpe mu lu ai. Dai gaw gumra jawn nna Damasku de rawt sa wa ai lam hta byin lai wa ai mabyin rai nga ai. Ndai mabyin lam hta hpa rai ngai hpe zingri zingrat nga a ta, ngu nna tsun ai lam hpe atsawm sha sawn sumru yu yang, ngai gaw nang hkan zingri sat taw ai Yesu rai nngai, ngu nna Madu Yesu tsun lai wa ai hpe asan sha tsun tawn da nga ai. Hpa majaw, nye a nawku hpung, nye a hpang hkan nang nga ai ni hpe hkan zingri nga a ta, ngu nna e n tsun ai sha, ngai hpe ngu nna jai lang lai wa a ta? Hpa majaw nga yang, Madu Yesu hte kanu nawku hpung gaw hkumhkrang langai sha rai nga ai. Madu Yesu gaw nawku hpung a baw rai nga ai zawn, nawku hpung gaw Madu Yesu a mu lu ai hkumhkrang ngu na mungsung lam mung rai nga ai. Mu lu ai hte n mu lu ai Madu a hkumhkrang a lam hpe chye na hkawn hkrang wa ai ten hta, Hkristan ni hpe hkan sat taw nga ai Sawlu ngu ai prat kawn, shi hkum nan Madu Yesu a hpang hkan nang ai masha tai wa nna, kasa Pawlu ngu ai mying nnan hte Hkristan sasana majan je ai masha tai wa ai rai nga ai. Kasa Pawlu gaw tengman ai lam hpe chye wa ai hte, kaning mi na ai hpang, Galati masha ni hpang de shadum jahprang laika ka dat ai. Daw kaba 3, daw kaji 28 hta, nanhte yawng mayawng gaw Hkristu hta e langai sha rai nga myit dai majaw, Yuda wa ngu na mi n nga, Heleni wa ngu na mi n nga, mayam ngu na mung n nga, shanglawt ngu na mung n nga, lasha, numsha ngu na mi mung n nga lu ai, ngu nna tsun shadum da ai hpe mu lu nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15, kaji 5 hta e, Madu Yesu Hkristu langai hta sha kahkyin gumdin pawm hpawm ai lam gaw, tsawra myit nga ai zawn, madat mara nga ai lam san san sha mung n rai nga ai. Gaja wa nan Hkristan ni hta Hkristu langai hku nna kahkyin gumdin sak hkrung nga ai lam rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, hkumhkrang langai zawn kahkyin gumdin nga ai lam rai nga ai. Hkristan ni gaw Hkristu a asak hte asak hkrung nga ai lam mung rai nga ai. Nawku hpung gaw Madu Yesu a hkumhkrang rai nga ai. Hkristan ni gaw hpung masha ni rai nga ai a majaw, Hkristu a hkum na daw shan ni rai nga ai lam hpe, 1 Korinhtu daw kaba 12, daw kaji 27 hta e mu lu ai. Kanu nawku hpung hpe Madu Yesu a hkumhkrang ngu nna tsun lu na matu, Madu Yesu hkum nan gawde da ai hte shaman chyeju ni hpe lu la shangun ai lam ni hpe arawng mala nga nna sha gaw n ngut nga ai. Hkristu hta gaja wa nan sak hkrung nga na matu ra nga ai. Ndai lam gaw agri namta rai nga ai. Dai majaw nawku hpung kata e rawng nga ai Hkristan hpung masha ni gaw Hkristu Madu a hkumhkrang kata e lui taw nga ai sai lam ni rai nga ai. Dai sai lam ni rai nga ai anhte yawng gaw Hkristu Madu a asak ngu ai hta shang lawm sak hkrung nga na gaw madung rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 22 kaw na 23 hta ndai lam hte seng nna tsun da ai hpe mung mu lu nga ai. Nawku hpung a baw gaw Madu Yesu rai nga ai. Shi a hkumhkrang gaw nawku hpung rai nga ai. Dai majaw, n lu garan kau ai hkumhkrang rai nga ai hte asak langai sha nga ai. Dai langai ngu na asak gaw Madu Yesu a asak sha rai nga ai. Madu Yesu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung hta shanglawm nga ai daw shan ni rai nga ai anhte ni gaw, Madu Yesu Hkristu hta asak hkrung nga na ra nga ga ai. Adam a aru arat kaw nna shangai chyinghkai wa ai anhte shinggyim masha ni gaw, Madu Yesu a hkumhkrang kata de shanglawm lu na matu, Madu Yesu hta nnan bai shangai na ra nga ai. Roma laika daw kaba 6 daw kaji 3 hta, dai hta kaga Hkristu Yesu hta e baptisma hkam ai ni anhte nlang hte gaw, shi a si hkam ai hta baptisma hkam nga ga ai hpe nanhte n chye nga myit ni? Ngu nna tsun da nga ai. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 27 hta, Hkristu hta baptisma hkam ai ni yawng hte gaw, Hkristu hpe bu hpun sumraw nga myit dai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Karai langai hta marai masum nga ai, dai hta lahkawng ngu na Kasha Karai Kasang Yesu hte langai sha kahkying kamhtin pawng hpawng nga ai a marang e, marai masum atai langai Karai Kasang hta anhte yawng gaw shanglawm asak hkrung wa lu ai rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 17 daw kaji 21 hta, nang ngai hpe shangun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, dai ni nlang hte gaw langai sha tai nna, Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga na matu ngai hpyi nngai. Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 20 hta, ngai gaw nye Wa hta nga nga nngai mung, nanhte ngai hta nga nga myit dai mung, ngai nanhte hta nga nga nngai mung, dai shani e nanhte chye lu na marin dai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Anhte Hkristan hpung masha ni yawng, Madu Yesu hte langai sha kahkying kamjin nga ai lam gaw, kanu hte ma chyangai zawn rai nga ai htan grau nna e, shingra tara htan lai ai pawng hpawm lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, kanu hte kasha gaw asak lahkawng naw rai nga ai. Madu Yesu hte anhte Hkristan hpung masha ni a pawng hpawm ai lam gaw, law nga ai zawn rai tim, asak gaw Hkristu a asak hta shanglawm nga ai majaw, Karai asak ngu ai hta langai sha kahkying kamjin sak hkrung nga ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpan tawn da ai shingra tara hta e shari shadang hte asak hkrung lu na matu, shada da pawng hpawm ra nga ga ai. Tsaw dik ai wa hte pawng hpawm ai a marang e, grit nem dik ni gaw tsaw wa ai rai nga ai. Ga kata na ga sau ni gaw, hpun ni a chup sha ai hkrum ai ten, ga sau gaw madang tsaw ai hpun hta e pawng hpawm shanglawm wa lu ai zawn rai nga ai. San Augustine tsun ai hta, Nu Maria gaw shi a hkritung kata e na um na sin ai majaw, shi hpe shakawn hkrum ai htan, Madu Yesu a asak hta Nu Maria hkum nan shanglawm asak hkrung lu ai majaw, grau nna shakawn shagrau gring ai masha tai wa ai. Dai majaw, ndai bat e katsi la hpa lam masum hpe e tsun dan mayu ai. Anhte yawng gaw shada da kam hpa manoi manat nga hkat na matu, ra kadawn nga ai ni chyu rai nga ai. Kanu nawku hpung kata hta mi rai rai, dinghta mungkan hta mi rai rai, akyu n rawng ai masha ngu ai gaw n nga ai. Yawng gaw shi manu hte shi nga nga ai hpe chye da na ahkyak nga ai. Ngai hte n seng ai, nga nna n ra n ra rai nga ai, koi yen kau ai. Ngai n nga yang nanhte chye hkra nga nna hpaji madun hkat ai. Bai tinang hkum nan gaw hpa mung n galaw nna, masha wa a galaw nga ai hpe yu nna, mara shagun shatan nga ai lam hpe kaja wa nan anhte gaw koi gam na ra nga ai. Sasana gaw de ai lam hta gaw, anhte hkum ngau shagu shanglawm gun hpai na ra nga ga ai. Nawku hpung jut shara shagu hta n-gun ja ngang kang galu kaba wa lu na matu, nawku hpung kata hta rawng nga ai kashu kasha shagu gaw, shara ra hta bungli galaw shanglawm gun hpai na grai nan ra nga ai. Lahkawng hta e, anhte shada da hkungga lara hkrat ai lam nga ra ai. Hpaji chye ai, n chye ai, lu su ai, matsan ai, kaba ai, kaji ai mahkra gaw, shada da tsawra hkungga lara hkrat nga na gaw ahkyak nga ai. Lu ai, su ai, chye dum ai ngu ai myit masa ni hpe la kau nna e, atsam rai nga ai made, tinang ang ai magam bungli ni hta shanglawm gun hpai chye na sha madung rai nga ai. Shada manu shadan hkat nga na ahkyak nga ai. Masum hta gaw, shada da myit tau chye hkat ai lam rai nga ai. Hkumhkrang a shara ra hta e hkra machyi sai nga yang, hkum ting machyi ai zawn, anhte a lapran ni hta mung langai ngai ning ra mat yang, ngu nna yawng myit tau chye ya hkat nna hkawm sa na ahkyak nga ai. Myit tau chye ai lam n nga sa i nga yang, manang wa hpe mara shagun tan hkat rai nna sha nga ai masha rai nga na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mung shada da pawn ba n-gun jaw chye ai, hkungga lara hkat rai let, myit tau chye ai kashu kasha ni yawng tai nga lu myit ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Akyu hpyi hti saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn ai myit nyan marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Na grau htum tsawra myit hte, yubak htawng na ngai hpe shalawm, chyoi pra grau htum ai na a sai hte, hkyen zawn ngai hpe jahkraw ya sai. Madu e, nang ra ai lam hta, nye a prat hpe naw jai lang rit, gunglau yawng hpe awng dang kau lu na, atsam marai ngai hpe jaw rit. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrung lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Na grau htum tsawra myit hte, yubak htawng na ngai hpe shalawm, chyoi pra grau htum ai na a sai hte, hkyen zawn ngai hpe jahkraw ya sai. Madu e, nang ra ai lam hta, nye a prat hpe naw jai lang rit, gunglau yawng hpe awng dang kau lu na, atsam marai ngai hpe jaw rit. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrung lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Nye a hkumhkrang, nye a wenyi, nang tut up hkang rit. Nye a hkrung lam, nye a shawng lam, nang hte rau hkawm na. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw daw hta masum ngu na laban rai nga ai. Hti yang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw langai, Nehemia laika, daw kaba 8, daw kaji 2 kaw na 6, 8 kaw na 10, chyum mungga daw lahkawng, 1 Korintu, daw kaba 12, daw kaji 12 kaw na 30, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 4, daw kaji 14 kaw na 16, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. ai. Shiga madat la nga ai nu wa hpunau ni ya, Htuhkri aje amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai ten hta kam garan ya ai gumlau pang a lam kaw na nawng ngam nga ai chye machyang ni hpe bai dat la lu na ga ai. Hpyi naw n ja ai ni hpe gaw, bat lahkawng aten la nna, gumlau pang e nga shangun ai. Nni nkri, tsinyam tsindam, hkam sha ai aten lai jang, gumlau ai ni hpe shinggan de tara shang shale la sai. Dai shara hta lang ai arawng arai ni hpe wan nat kau ai. Shanhte hpe san tsawm ai hkashi de woi sa nna, hkum jasan seng na matu hka shin shangun ai. Hpu hpungpalawng ni hpe asan aseng re ai galai hpun shangun ai. Hkumhkrang jasan seng ngut ai hpang, myihtoi wa e hpyi san n san wut yu wu ai. San ai rai yang, manang n lawm masai, shanhte hkrai rai masai, nga ma ai. N san shi ai ni hpe gaw, gumlau pang hta bai tawn da ai. San sai ni hpe gaw mare de woi wa ma ai. Mare de shang wa ai shaloi, mi shanhte rawng ai nta, n yut n yet re ai ni hpe gaw, nnan bai gap da ya ma ai. Dap mali manga re ai du magam galu ren htingnu ni hpe gaw, kaga mi n gap ya ma ai. Rai timung, kata kaw rawng ai padum patawng, patang, kaihtum kailang, kawksi kawksang, lakung lakap, hka nhtung, hka nhtawt, karan, jahtoi, panep ni hpe nnan galaw da ma ai. Myit masin hkumhkrang nnan hte nga pra shangun ai lam mung re. Ahkyak ai gaw, myihtoi wa a matsun ga re. Myihtoi wa gaw, pyi grai ja ai ni hpe shakau shaban, mati namshan, chyaru ni hpe n law htum masum ning koi shangun ai. Hpyi naw n sawng ai ni hpe gaw, laning mi koi shangun ai. Dai gaw, hpyi bai ginhtang wa na tsang ai majaw re, lam hpe mung chye lu ai. Myihtoi wa a matsun hpe htep lahti hkan nang ai ni gaw, hpyi san wa nna, kaja wa ma ai. Shinggyim wuhpawng hta kanawn mazum let, mahku mara rai nga lu ma ai. Myihtoi wa a ga hpe lale nna, hkrup mara rai, lu lai sha lai, pyaw lai sai nga yang, hpyi bai nhtang wa nna, mi na hta grau ja mat wa ai da. Shaloi gaw, mare kata na gawt kau, jawm kau ai hkrum ra ai. Shi hkrai mare numshang de nga mat ra ai. Dai na ten ni hta lawhpa marin marit ai myit rawng ai ni a majaw, shinggyim wuhpawng gaw tsinyam tsindam hkrum nga ga ai. Kani nanghpang hpe hkai ai ni, dut shabra ai ni gaw, masha galang hte bung nga ai law. Kani nanghpang hpe lu ai ni gaw, hpyi lasawp su ai ni hte bung nga ai. Kani dawn dabang ni, htawng ni gaw, gumlau pang hte bung nga ai, ngu myit la lu ga ai re. Bai matut nna mung, n-gun ja wa hte u gaw hkawngrang baw, ndai a mabyin machye machyang lam ni hpe bai yu ga nga yang, moi ji woi ji wa ni a prat ban langai mi hta shakawng bum ga e n-gun ja wa ngu ai shadang sha langai mi nga lai wa sai da. Dai shadang sha gaw, kanu yan kawa gawng kung yang she lu ai kasha rai malu ai da. Wot yu yang mung, alawng shan kap ai wa paw na nga pru malu ai da. Kanu a hkritung kata kaw nna bawng ai da. Kaja wa shangai ai aten hta mung, hkum gawng shingyan bawng ai, hkraw nsam mung htap ai, grai majun ai ma re ai da. Laklai ai dai ma hpe n-gun ja wa ngu shamying mu ai da. Kanau hpungnau tsang ai majaw, kanu a chyu hpe yi baw shi hkyen daram atsawm sha lu lu ai da. Ma gaw hkumhkrang bawng ai hte shabung nna, sha sha mung grai sha ngut ai da. Ma prat hpe sha dat yup dat rai shalai sai. Ma prat lai wa tim shi gaw yup dat sha dat sha arai nga ai da. Kanu yan kawa gaw hkum grai dingla wa sai. Kanau ni hpe mung naw mazawng ra nga ai. Shi gaw bungli n karum hkraw, sha gaw n shayawm, ang she rai sha jat angwi ngwi matsan wa nga ai. Kanu yan kawa bungli karum na matu shadut shagu, lang na lap ram re ai nhtu kaba dup ya mi, chyu ngu nna htan ai da. Gade lang bungli galaw karum na shagwi tim, lang na lap ram kaba pa ai nhtu dup ya yang galaw na chyu nga ai da. Kanu yan kawa gaw nhtu ningpa langai dup na pyi yak yang, lang na lap ram re ai nhtu ningpa gaw kaning di dup na, nang bungli galaw n kam nna jahpai ai she rai nga, ngu tsun tim, laklai ai lam n nga ai. Dai majaw, kanu yan kawa gaw, ndup shara hkanung dingla kaw sa nna, lang na lap daram pa ai nhtu dup ya na matu karum hpyi sai. Ningdup shara wa mung, ningja awng ai hpri dup nna, grai kaja ai hte lang na lap ram pa ai nhtu langai mi dup ya nu ai da. Ya, n-gun ja wa, ningja awng ai lang na lap daram pa ai nhtu lu lang sai. Shi grai kabu nu ai, shani shana sanit ya tup karang nu ai. Dai sa i, dai sa nga yang, kanu yan kawa hte i baw wa yu nang wu ai. Kanu yan kawa gaw mare masha ni hte ga saw ga la, ibaw ni hpe madun ya nu ai. Shing rai naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.